Salut à tous, Mister Dev, bienvenue pour la dernière partie de l'épisode 6 de Génération Hit Parade. On va traiter la dernière partie du classement du Hit Parade de 1975. On connaîtra qui aura été numéro 1 du classement du Hit Parade de 1975. Et pour commencer, j'espère que la dernière vidéo vous a plu. Je pense que oui. Donc aujourd'hui c'est un petit peu spécial, il y aura 2 vidéos d'affilée parce que la dernière fois j'ai pas pu la faire sortir cette vidéo là parce que j'ai eu un petit souci technique. Donc ça veut dire que pour le lundi, donc aujourd'hui il y aura 2 vidéos d'affilée de sortie, une à 19h et une à 20h. Donc à 20h ça sera pour la première partie de l'épisode 7. Je ne dis pas plus sur l'épisode 7, donc voilà. N'oubliez pas de vous abonner, mettre des j'aime et commenter cette vidéo. Je vous rappelle, nous sommes arrivés à 180 abonnés. Pour cela, je vous remercie. Et pour commencer le top 10 du classement du Hit Parade de 1975, nous allons commencer par Dev du côté de chez Swan. C'est parti. Du côté de chez Swan est une chanson interprétée par Dev, écrite par Patrick Loiseau et composée par Michel Civy. Elle figure sur son album Dev de 1975. Paru comme 5e single de l'album en septembre 1975, le titre rencontre un grand succès en France. Le chanteur néerlandais connaît en France une série de succès en 1975, mais cherche à renouveler son répertoire et à lancer un nouveau tube en 1976. Parmi les projets reçus, il retient une musique de Michel Civy, puis sollicite des paroliers, dont un paroliant alors en vogue, Didier Barbelivien. Mais il préfère finalement faire appel à un ami, à l'origine déjà de plusieurs de ses succès, Patrick Loiseau. La mélodie inspire à celui-ci un texte inspiré des lectures de sa jeunesse, dont les œuvres de Marcel Proust. Ce thème laisse sceptique Dev, qui la pense trop littéraire, mais convainc son entourage professionnel. Paru en single 1975, le titre rencontre finalement un grand succès en France, se classant à la 3e place du hit parade et s'écoule à plus de 400 000 exemplaires. La chanson s'est classée premier des ventes de single en France pendant une semaine, du 8 novembre 1975 au 14 novembre 1975. Voici pour vous, Dev du côté de chez Swan. C'est parti. On oublie, hier est loin, si loin d'aujourd'hui, mais il m'arrive souvent de rêver encore à l'adolescent que je ne suis plus. On sourit en revoyant sur les photos jaunies l'air un peu trop sûr de soi que l'on prend à 16 ans et que l'on fait de son mieux pour paraître plus vieux. J'irais bien refaire un tour du côté de chez Swan, revoir mon premier amour qui me donnait rendez-vous sous le chêne et se laissait embrasser sur la joue. Je ne voudrais pas refaire le chemin revivre un seul instant, le temps du bonheur à l'ombre d'une fille en fleurs. On oublie et puis un jour il suffit d'un parfum pour qu'on retrouve soudain la magie d'un matin et l'on oublie l'avenir pour quelques souvenirs. Et je m'en vais faire un tour du côté de chez Swan, revoir mon premier amour qui me donnait rendez-vous sous le chêne et se laissait embrasser sur la joue. Je ne voudrais pas refaire le chemin à l'envers et pourtant j'ai payé cher pour revivre un seul instant.
À la 9e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver Dave, Vanina. Vanina est l'adaptation française de la chanson Renavoué de Del Shannon de 1961, interprétée par Dave avec des paroles de Patrick Loiseau, sorti en single en 1974, puis paru sur l'album Dave en 1975. La mélodie de son refrain est, au même titre que le pont instrumental de Runaway, tiré du final Capriccio do Concerto pour violon d'Igor Stravinsky. Avant cette version chantée par Dave, Runaway avait déjà été adapté en français par André Salvette puis Lucien Maurice sous le titre Mon amour disparu, chanté par Rudy Volcano en 1961, puis par Richard Anthony et Orlando. Il s'est classé premier des ventes de singles en France pendant 3 semaines, du 11 janvier 1975 au 31 janvier 1975. Voici pour vous Dave, Vanina. Loin de toi, je me demande pourquoi ma vie ressemble à une terre brûlée. Mais quand l'amour prend ses distances, un seul être vous manque et tout est dépeuplé. Vanina, rappelle-toi que je ne suis rien sans toi. Vanina, si tu m'oublies, je serai pour la vie seul au monde. Au monde, loin, si loin de toi et le monde n'existe pas. Si tu es loin de moi, loin, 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 loin de moi. Vanina, rappelle-toi que je ne suis rien sans toi. Vanina, si tu m'oublies, je serai pour la vie seul au monde. Au monde, loin, si loin de toi et le monde n'existe pas. Si tu es loin de moi, loin, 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 loin de moi. À la 8e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver Michel Sardou, Une fille aux yeux clairs. Une fille aux yeux clairs est une chanson de Michel Sardou, sortie en single en novembre 1974. Les paroles sont de Michel Sardou et de Claude Lemel. La musique est composée par Michel Revaux. Il s'agit d'une des plus célèbres chansons de Michel Sardou sur un thème qui est récurrent dans sa carrière, les relations filiales.
Il est l'éloge d'une mère fait par son fils, sublimant sa jeunesse et sa beauté. Je n'aurais jamais cru que ma mère ait su faire un enfant si je n'avais pas vu cette blonde aux yeux clairs, cette fille au sein blanc. Il s'est classé premier des ventes de singles en France pendant 6 semaines, du 24 décembre 1974 au 10 janvier 1975 et du 8 février 1975 au 28 février 1975. Voici pour vous Michel Sardou, Une fille aux yeux clairs. C'est parti. Je n'imaginais pas les cheveux de ma mère autrement que gris-blanc. Avant d'avoir connu cette fille aux yeux clairs, qu'elle était à 20 ans, je n'aurais jamais cru que ma mère ait su faire un enfant. Si je n'avais pas vu cette blonde aux yeux clairs, cette fille au sein blanc. Et j'avais oublié qu'avant d'être ma mère, elle avait mis 30 ans. Et qu'elle s'était donnée et qu'elle avait souffert sous le joug d'un amant. Je n'aurais jamais cru que ma mère ait pu faire l'amour si je n'avais pas vu cette blonde aux yeux clairs, cette fille au sein lourd. Je n'imaginais pas que ma mère soit encore si jolie en gris-blanc. Pour les yeux de celui qui caressait son corps, qu'il aimait à présent. Je n'aurais jamais cru que ma mère ait su faire un enfant si je n'avais pas vu cette blonde aux yeux clairs, cette fille au sein blanc. Si je n'avais pas vu cette fille aux yeux clairs, qu'elle était à 20 ans. À la 7e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver Alain Barrière et Noël Cordier, Tu t'en vas. Tu t'en vas est une chanson interprétée par le chanteur français Alain Barrière et la chanteuse Noël Cordier, écrite et composée par Alain Barrière. Elle est sortie en 45 tours en novembre 1974 et a été incluse sur son album du même nom en 1975. La chanson est un succès commercial, se classant dans de nombreux hit parades à travers le monde, notamment en Autriche, en Belgique francophone et en France, où elle atteint la première place. Il s'agit du single le plus vendu d'Alain Barrière, ainsi que de Noël Cordier, avec plus de 2 millions d'exemplaires écoulés. Le succès de 1964, Ma vie, a fait d'Alain Barrière un chanteur connu, comme interprète et auteur de ballades romantiques. Il cherche à renouveler un tel succès et à faire évoluer son répertoire. Il a fait plusieurs passages successifs à l'Olympia, signe d'une certaine consécration, mais aucun des nouveaux titres qu'il sort ne se distingue. Le succès de différents duos de chanteurs à la même époque, Stone et Chardin, Sheila et Ringo, Johnny et Sylvie, lui fait imaginer d'utiliser cette formule pour se renouveler. Alain Barrière compose une musique et écrit un texte qui décrit l'état mélancolique d'une séparation de quelques semaines d'un couple amoureux.
Les protagonistes ont peur du silence et de la solitude. Et ils sollicitent la chanteuse Noël Cordier pour lui donner la répartie. Il a remarqué lors de l'opéra rock La Révolution française de Claude-Michel Schoenberg et Raymond Jeannot, un spectacle de 1973. Son arrangeur habituel, Jean-Claude Petit, n'étant plus disponible lorsque Noël Cordier le devient, et confie les arrangements de ce titre à un nouveau partenaire, Gérard Salès. Le début d'une collaboration et d'une amitié qui vont durer ensuite. Noël Cordier et Alain Barrière enregistrent ainsi Tu t'en vas durant l'été 1974. La chanson sort en 45 tours au mois de novembre 1974 dans l'indifférence générale. Malgré le fait que la chanson est programmée de façon régulière sur les radios périphériques, le 45 tours se vend ensuite à 1500 exemplaires par jour. À partir de février 1975, sous l'influence de Sylvie Floirat et la direction de Paul de Senneville, la chanson est programmée 3 fois par jour sur la radio Europe 1, stimulant les ventes de 45 tours. À la suite d'une interprétation de la chanson par Alain Barrière et Noël Cordier dans l'émission Ring Parade, plus de 30 000 exemplaires de 45 tours sont vendus par jour et la chanson se place en tête des ventes au mois de mai 1975. 1,3 million d'exemplaires de Tu t'en vas sont ensuite vendus en quelques semaines. C'est un succès qui grimpe aux premières places des classements des titres en France et en Autriche. La chanson se classe également dans les hit-parades de nombreux pays, dont l'Allemagne, mais aussi l'Italie, l'Espagne, le Canada, le Brésil, etc. Et sera vendu plus de 2 millions d'exemplaires et n'arrivera pas par la suite de renouveler un tel succès. La chanson d'Alain Barrière et de Nicole Cordier aura été classée durant 21 semaines au classement du hit-parade en 1975. Voici pour vous, Alain Barrière et Noël Cordier, Tu t'en vas. Mais dans mon cœur, ce n'est rien que quelques semaines à s'attendre. Tu t'en vas. Mes joies, mes rêves sont pour toi impossible de t'y méprendre. Tu t'en vas. Mais notre amour nous appartient, nul ne saurait nous le reprendre. Tu t'en vas. L'éloignement aide parfois à mieux s'aimer, mieux se comprendre. Tu t'en vas comme un soleil qui disparaît, comme un été, comme un dimanche. J'ai peur de l'hiver et du froid, j'ai peur du vide, de l'absence. Tu t'en vas et les oiseaux ne chantent plus, le monde n'est qu'indifférence. J'ai peur de toi, j'ai peur de moi, j'ai peur que vienne le silence. Tu t'en vas. Mais dans mon cœur, ce n'est rien, rien qu'un départ sans importance. Tu t'en vas. Ce n'est mon cœur
l'existence. Tu t'en vas. Le temps, l'espace ne sont rien si tu me gardes ta confiance. Tu t'en vas. Chaque matin qui vient, tu sais, pourtant tout recommence. Tu t'en vas. Je reste là, seul et perdu, comme aux pires heures de l'enfance. J'ai peur de l'hiver et du froid, j'ai peur du vide, de l'absence. Tu t'en vas. Soudain pour moi tout s'assombrit, le monde n'est qu'incohérence. J'ai peur de toi, j'ai peur de moi, j'ai peur que vienne le silence. À la 6e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver 10cc, I'm Not in Love. I'm Not in Love est une chanson du groupe 10cc parue en 1975 et extraite de l'album The Original Soundtrack. Également parue en single, elle s'est classée première au Royaume-Uni et deuxième aux États-Unis et a permis au groupe britannique de percer à l'étranger. Elle reste l'une des chansons les plus connues de 10cc. I'm Not in Love est une composition écrite par Eric Stewart et Graham Gouldman. Elle se singularise par son backing track innovant et distinctif, composé principalement de nappes des voix des 4 musiciens, joué sur un multipiste à l'instar d'un clavier de synthétiseur. Sorti au Royaume-Uni en mai 1975 comme deuxième single du 3e album du groupe, The Original Soundtrack, il est devenu le deuxième des 3 singles numéro 1 du groupe au Royaume-Uni entre 1973 et 1978, en tête de classement des singles britanniques pendant 2 semaines. La chanson a également été le succès mondial du groupe, atteignant le numéro 1 en Irlande et au Canada, et le numéro 2 sur le Billboard Hot 100 aux États-Unis, ainsi que le top 10 en Australie, en Nouvelle-Zélande et dans plusieurs pays européens. Écrit principalement par Stewart, comme une réponse à la déclaration de sa femme, selon laquelle il ne lui disait pas assez souvent qu'il l'aimait, I'm Not in Love était à l'origine conçue comme une chanson de bossa nova jouée à la guitare, mais les 2 autres membres du groupe, Kevin Godley et Lon Klim, la détestaient sous cette forme et firent tout pour qu'elle soit abandonnée. Cependant, après avoir entendu des personnes continuer à chanter la mélodie autour de leur studio, Eric Stewart persuada le groupe de donner une autre chance à cette chanson. Ce à quoi Kevin Godley répond que pour que la chanson fonctionne, il fallait la changer radicalement. Il suggère de créer une nouvelle version utilisant uniquement des voix chantées par les membres du groupe. La chanson de 10cc a été classée durant 16 semaines au classement du hit parade de 1975. Voici pour vous 10cc, I'm Not in Love.
It's just a silly phase I'm going through. And just because I call you up, don't get me wrong, don't think you got it made. I'm not in love, no, no. But then again, that doesn't mean you mean that much to me. So if I call you, don't make a fuss. Don't tell your friends about the two of us. I'm not in love, no, no. Be quiet, big boys don't cry. Big boys don't cry. Big boys don't cry. Big boys don't cry. Big boys don't I keep your picture upon the wall. It hides a nasty stain that's lying there. So don't you ask me to give it back. I know you know it doesn't mean that much to me. I'm not in love, no, no. Ooh, you wait a long time for me. Ooh, you wait a long time. Ooh, you wait a long time for me. Ooh, you wait a long time. I'm not in love, so don't forget it. It's just a silly phase I'm going through. Just because I call you up, don't get me wrong, don't think you got it made. I'm not in love, I'm not in love.
À la 5e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver Billy Swan, I Can Help. Le titre I Can Help, interprété par Billy Swan, est sorti en 1975. Il s'est classé premier des ventes de singles en France pendant une semaine, du 8 mars 1975 au 14 mars 1975. Voici pour vous Billy Swan, I Can Help. If you got a problem, don't care what it is. If you need a hand, I can assure you this. I can help. I got two strong arms. I can help. It would sure do me good to do you good. Let me help. It's a fact that people get lonely. Ain't nothing new, but a woman like you, babe, should never have the blues. Let me help. I got two for me. Let me help. It would sure do me good to do you good. Let me help. When I go to sleep at night, you're always a part of my dream. Holding me tight, telling me everything I wanna hear. Don't forget me, babe. All you gotta do is call. You know how I feel about you. I can do anything at all. Let me help. If your child needs a dad, I can help. It would sure do me good. Do you good. Let me help. When I go to sleep at night, you're always a part of my dream. Holding me tight and telling me everything I wanna hear. Oh, don't forget me, babe. All you gotta do is call. You know how I feel about you. If I can do anything at all, let me help. A child needs a dad, I can help. It would sure do me good to do you good. Let me help. À la 4e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver Esther Phillips, What's the Difference a Day Makes. Le titre What a Difference a Day Makes, interprété par Esther Phillips, est sorti en 1975. Il s'est classé premier des ventes de singles en France pendant une semaine,
du 27 septembre 1975 au 3 octobre 1975. Voici pour vous Esther Phillips, What's the Difference a Day Makes. What a difference a day makes. 24 little hours from the sun and the flowers. Where there used to be rain, my yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights are through, dear. Since you said you were mine. What a difference a day makes. There's a rainbow before me. Skies above can be stormy. Since that moment of bliss, that thrilling kiss, it's heaven when you find romance on your menu. What a difference a day makes, and the difference is in you. What a difference a day makes. 24 little hours from the sun and the flowers. Where there used to be rain, my yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights are through, dear. Since you said you were mine. What a difference a day makes. There's a rainbow before me. Skies above can't be stormy. Since that moon of bliss, ooh, that thrilling kiss is heaven when you find romance on your menu. What a difference a day makes, and that difference is in you. Just Maintenant, nous allons passer au podium du classement de 1975 avec en troisième place Annie Cordy, La Bonne du Curé. La Bonne du Curé est une chanson d'Annie Cordy
sorti en 1974 en 45 tours sous le label CBS. Les paroles sont de Charles Level et la musique de Tony Montoya et Tony Roval. Ce titre est le plus grand succès et la plus grosse vente de disques d'Annie Cordy, plus d'1 million de disques vendus. La Bonne du Curé sera proposée sur un nombre important de compilations de la chanteuse et ressortira même en 1999 en CD single, en version originale et version techno. Au total, le titre a été vendu à 1 million d'exemplaires, titre incontournable de la chanteuse. La Bonne du Curé est chantée jusqu'au dernier concert d'Annie Cordy. Pour l'anecdote, Annie Cordy fait référence à son grand ami Claude François dans sa chanson en chantant les paroles « Car les cantiques, ça ne veut pas dire Claude François ». Il s'est classé premier des ventes de singles en France pendant 2 semaines, du 1er février 1975 au 7 février 1975 et du 1er mars 1975 au 7 mars 1975. Voici pour vous Annie Cordy, la Bonne du Curé. Je voudrais bien, mais je peux point. C'est point commode d'être à la mode quand on est bonne du curé. C'est pas facile d'avoir du style quand on est une fille comme moi. Entre la cure et les figures des grenouilles de bénitier, la vie est dure quand on aime rigoler. Mais quand le diable, qu'est un bon diable, me tire par les pieds, et ça me gratouille, ça me chatouille, ça me donne des idées. Je fais des bêtises derrière l'église, je peux pas m'en empêcher. Dieu me pardonne, je suis la bonne du curé. Et je voudrais bien, mais je peux pas. Je voudrais mettre une mini-jupette et un corsage à trou-trou, mais il paraît que pour faire la quête, ça ne se fait pas du tout. Quand je veux faire un brin de causette avec les gars du pays, je file en cachette derrière la sacristie. Mais quand le diable, qu'est un beau diable, me tire par les pieds, et ça me gratouille, ça me chatouille, ça me donne des idées. Je fais des bêtises derrière l'église, je peux pas m'en empêcher. Dieu me pardonne, je suis la bonne du curé. Et je voudrais toujours bien, mais je peux toujours point. Quand c'est la fête, j'en perds la tête, je voudrais bien aller danser. Je voudrais monter à motocyclette pour me promener dans les bouées, et qu'un beau gars me compte fleurette avec des disques à succès, car les cantiques, ça ne vaut pas Claude François. Mais quand le diable, qu'est un beau diable, me tire par les pieds, ça me gratouille, ça me chatouille, ça me donne des idées. Je fais des bêtises derrière l'église, je peux pas m'en empêcher. Dieu me pardonne, je suis la bonne du curé. À la 2e place du classement du hit parade de 1975, nous allons retrouver « Il était une fois, j'ai encore rêvé d'elle ». J'ai encore rêvé d'elle est une chanson de groupe français « Il était une fois » parue en 1975. Cette chanson est écrite par Richard de White pour la musique et par Serge Collin pour les paroles. Elle est extraite de l'album Ils vécurent heureux paru en 1975 chez Pathé. C'est une chanson de 3 minutes 39 secondes, simple, lyrique et sans refrain. Elle est interprétée en contre-chant par Joël Mogensen qui donne la réplique à Richard de White. Jean Mussi participe à l'arrangement. À l'époque, la maison de disques hésite à mettre en avant ce titre au sein de l'album
notamment pour des phrases telles que « Je l'ai rêvé si fort que les draps s'en souviennent », mais la responsable de la programmation musicale à RTL, Monique Lemarcy, les convainc. Elle devient rapidement un succès. Le disque est vendu à plus d'1 million d'exemplaires en quelques semaines et compte actuellement de nombreuses versions et rééditions. Voici pour vous, il était une fois, j'ai encore rêvé d'elle. J'ai encore rêvé d'elle, c'est bête, elle n'a rien fait pour ça. Elle n'est pas vraiment belle, c'est mieux, elle est faite pour moi. Tout en douceur, juste pour mon cœur. Je l'ai rêvé si fort que les draps s'en souviennent. Je dormais dans son corps, bercé par ses je t'aime. Si je pouvais me réveiller à ses côtés, je savais où la trouver. Donnez-moi l'espoir, prêtez-moi un soir, une nuit juste pour elle et moi. Et demain matin, elle s'en ira. J'ai encore rêvé d'elle. Je rêve aussi. Je n'ai rien fait pour ça. J'ai mal dormi. Elle n'est pas vraiment belle. J'ai un peu froid. Elle est faite pour moi. Réveille-toi. Tout en douceur, juste pour mon cœur. Si je pouvais me réveiller à ses côtés, si je savais où la trouver, donnez-moi l'espoir, prêtez-moi un soir, une nuit juste pour elle et moi. Et demain, enfin je vais me réveiller à ses côtés. C'est sûr, je vais la retrouver. Donnez-moi un soir, laissez-moi y croire. Une vie, juste toi et moi. Et demain, tu seras là. Et pour terminer ce classement du hit parade de 1975, le numéro 1 revient à Joe Dassin, L'été indien. L'été indien est une chanson interprétée par Joe Dassin, sortie en 45 tours le 6 juin 1975. Cette chanson est le plus grand succès de sa carrière. Il en vend plus de 800 000 exemplaires en France et quasiment 2 millions dans le monde. Le titre sort dans 25 pays et par la suite traduit en plusieurs langues. Allemand sous le titre September Wind, italien sous le titre L'estate di San Martin, espagnol sous le titre
un vivo para el amor, pero puedo mirar atrás. Et anglais sur le titre Indian Summer. Sortie en single, la chanson n'est présente sur aucun album du chanteur, hormis les compilations posthumes. Alors que les ventes de son album, Le Costume Blanc sorti pour Noël 1974, sont médiocres, Jodassin doit renégocier son contrat avec sa maison de disques CBS. Jacques Pley, directeur artistique de l'artiste, est à l'affût d'un titre fort pour relancer la carrière de son chanteur. Lors d'une réunion d'écoute chez CBS début mai 1975, il repère une chanson italienne du groupe Albatros intitulée Africa, écrite en anglais et consignée Toto Cutugno, Vito Pallavicini, Pasquale Locito, Sam Ward, ayant pour originalité le texte parlé du couplet pendant qu'en fond sonore les chœurs fredonnent Bababa. Ce titre rencontre peu de succès en Italie. Cette chanson engagée évoque un vieux chanteur afro-américain qui exhorte ses frères de quitter leur monde artificiel et stressant pour retourner sur la terre de leurs ancêtres. Toto Cutugno souhaite que ce soit Claude François qui en fasse la version française et son éditeur se déplace spécialement à Paris pour la présenter au chanteur. Ce dernier doit impérativement donner sa réponse avant midi pour acquérir les droits français. Mais la star, qui s'est couchée fort tard, laisse filer cette occasion. Son staff n'ose pas le réveiller, si bien que Jacques Pley en profite pour signer avec cet éditeur. Jacques Pley bloque la sortie mondiale de ce disque alors que CBS avait promis aux Italiens d'en faire un tube international pour l'été. Jodassin réarrange la chanson et demande un texte à ses adaptateurs Claude Lemel et Pierre Delanoë. Les deux paroliers s'isolent un week-end à Deauville où le temps radieux leur fait penser à l'été indien. Il imagine un texte qui raconte avec nostalgie une ancienne histoire d'amour sur fond de couleurs automnales de la côte est américaine. Jacques Pley et son chanteur trouvent le thème de l'été indien et les allusions à la peintre méconnue Marie Laurencin, peu commerciaux, mais Claude Lemel les convainc de garder justement ces aspects assez mystérieux pour faire rêver le public. L'enregistrement de la voix a lieu le 24 mai 1975 au studio CBE de Bernard Estardi, ingénieur du son qui travaille avec le chanteur depuis longtemps. Le titre sort le 6 juin 1975 et ce slow de l'été va devenir la plus grosse vente du disque de Jodassin. L'été indien obtient le succès à travers le monde, se classant à la première place des hit-parades en Belgique, Wallonie, en France, en Israël et au Québec. Le titre s'est également classé dans le top 10 en Belgique flamande, en Finlande, en Suisse, en Yougoslavie, ainsi qu'en Argentine. En France, la chanson est la deuxième plus vendue de l'année 1975, avec plus de 800 000 disques, 45 tours vendus. Le titre s'est classé premier des ventes de singles en France pendant 11 semaines, du 21 juin 1975 au 8 août 1975 et du 16 août 1975 au 12 septembre 1975. Voici pour vous Jodassin, l'été indien. Tu sais, je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. Nous marchions sur une plage, un peu comme celle-ci. C'était l'automne. Un automne où il faisait beau. Une saison qui n'existe que dans le nord de l'Amérique. Là-bas, on l'appelle l'été indien, mais c'était tout simplement le nôtre. Avec ta robe longue, tu ressemblais à une aquarelle de Marie Laurencin. Et je me souviens très bien de ce que je t'ai dit ce matin-là. Il y a un an, il y a un siècle, il y a une éternité. On ira où tu voudras, quand tu voudras, et l'on s'aimera encore
lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin, aux couleurs de l'été indien. Aujourd'hui, je suis très loin de ce matin d'automne, mais c'est comme si j'y étais. Je pense à toi. Où es-tu? Que fais-tu? Est-ce que j'existe encore pour toi? Je regarde cette vague qui n'atteindra jamais la dune. Tu vois, comme elle, je reviens en arrière. Comme elle, je me couche sur le sable et je me souviens. Je me souviens des marées hautes, du soleil et du bonheur qui passaient sur la mer. Il y a une éternité, un siècle, il y a un an. On ira où tu voudras, quand tu voudras, et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin, aux couleurs de l'été indien. Quand tu voudras, et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo et j'espère que vous a plu, je pense que oui. Quant à vous, je vous demande de vous abonner, mettre des j'aime et commenter car je vous rappelle, nous sommes arrivés à 180 abonnés et à 11 000 vues. Quant à vous et quant à moi, je vous retrouve juste après pour un nouvel épisode qui sera l'épisode 7 de Génération Hit Parade. Où on traitera la première partie du classement de Hit Parade de 1976. On ira de la 50e place à la 41e. Merci à toutes. Et je vous rappelle que le prochain live sur ma chaîne, le prochain direct sur ma chaîne, ce sera une spéciale Saint-Valentin qui aura lieu, je crois, elle aura lieu je vais la faire un petit peu avant le jour J de Saint-Valentin. Je vais vous la faire le 12 février au soir, mais environ vers 22h, on verra. Et j'espère que vous serez tous au rendez-vous, où vous chantez les plus grands slows de tous les plus grands slows. Ça sera uniquement des slows. Donc voilà. Donc merci à tous d'avoir regardé cette vidéo et à tout de suite pour un nouvel épisode de Génération Hit Parade. Merci à tous.